Tikilluarit maannakkut kalaallit saqqummiineq ingerlattussaavoq. Kryptop silarsuaa eqqaaneqartillugu amerlasoorpassuit eqqaasagaasiit tassaappasipput Bitcoini. Bitcoinimi nunarsuatsinni siullerpaalluni kryptop silarsuani saqqummiunneqarnikuuvoq taannalu ukiut 12 maannakkut ingerlasimalereerpoq. Ukiut 12 ingerlaneranni Bitcoinimut assiusut imaluunniit kryptut aningaasat 20.000 sinnerlugit maannakkut pissarsiassaalereernikuupput. Siornatigut allarpassuit aamma ilaasaarnikuupput assigiinngitsorpassuit aamma atorunnaarnikuullutik. Maannakkut allanngorluinnartussaq piffissami tulliuttumi tusarfigisussanngorpat PLC Ultima uani eqqartuneqartussaavoq. Dubaimi allaffeqarfeqarpoq, qitiusumi allaffeqarfia tassaniippoq Platinum Towerimiilluni. Aallartippallaartinnata siullermik eqqaasitsissavarput una saqqummiineq paasisimasat aallaavigalugit ingerlatitseqqinneruppat ilinniartitsinermik allatigulluunniit aningaasaqarnermik ilitsersuinermik imaqanngilaq. Taamaallaat illit nammineq eqqumaffigiinnartussaavat piffissami tulliuttumi una ilinnut tulluartuunersoq kikkunnut tamanut tulluarsagaammat aamma kalaallinut uagutsitut ittunut tulluarsagaalluinnarpoq ukiorpassuit kryptop silarsuani ingerlasimanngikkaluarluni ajornanngitsuaqqamik aallartittoqarsinnaammat. Piffissallu ingerlanerani kisitsisit assigiinngitsut saqqummeqartussaapput. Kisitsisit siornatigut pereersimasut aallaavigalugit kisitsinermi takutitassiat assigiinngitsut saqqummersinneqarput. Taamaattumik eqqumaffigisassat assigiinngitsut sunaluunniit aallartiffigissagukku kryptop silarsua illit nammineerlutit iternga tikillugu misissuinissaq pingaaruteqarluinnartuuvoq. Assigiinngitsorpassuarnik sunniuteqartarpoq. Kryptop silarsuani suna tamarmi annertoorujussuarmik qaffariasaarsinnaasarpoq aamma akerlerluinnaani sitoqarsinnaavoq. Taamaattumillu nammineerlutit aalajangertussaavat una peqataaffigissanerlugu. Eqqaamasassaq pingaarutilik tassaaginnarpoq. Ukiuni tulliuttuni, piffissami tulliuttuni, ukiunngikkaluartoq immaqa qaammatialunnguit tulliuttut ingerlaneranni kryptop nunarsuatsinni tiguaaleraluttuinnara blockchain eqqarsaatigiinnarlugu annertoorujussuarmik sunniuteqaleriartornera tassani ersarissigaluttuinnarami. Taamaattumik kryptop silarsua tassaalerumaarsinnaassaaq siunissami qaninnermi uagutsinnut aningaasaqarnikkut aqutseriaaseq nutaaluinnartoq. PLC Ultima ukiut arfinillit maannakkumut ingerlareersimavoq. Suliffeqarfimmik pilersitsisuusoq 2016-imi pilersitsisuuvoq assigiinngitsunik suleqateqarluni. Ukiut arfinillit misilittakkat assigiinngitsut ukiut arfinillit ingerlaneranni pisoqaanerpaanut ilanngukkiartortunut ilanngutereerpoq. Atuisuusut tuluttut taaneqartartut community 1,5 million sinneqalereerput nunarsuatsinnilu amerligaluttuinnarluta. Suliniutit assigiinngitsut blockchainip iluani 11 naammassineqarnikuupput nunarsuatsinnilu suliffeqarfik sisamanik allaffeqarfeqarpoq. Taamaattumik nunarsuatsinni siammariartornera suli ingerlarusaarpoq. Ukiumi arfinillit piareersarfioreerpoq. Maannakkullu killiffigisaa imaannaanngilluinnartoq ilaatigut tusarfigisussaavat. Suliffeqarfimmik pilersitsisuusoq founderitut taaneqarsinnaasoq nunarsuatsinni kryptop silarsuani nuimanerpaat inuit qulit akornanniippoq, taannalu ateqarpoq Alex Reinhardt. Ukiuni kingullerni assigiinngitsorpassuarnik blockchain pillugu imaluunniit kryptop silarsua pillugu saqqummiissuseqartillugu saqqummiissuseq piukkunnarnerpaatut toqqarneqartartunut ilaavoq. Taamaattumik nuimasorujussuuvoq assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarnera allanut naleqqiullugu assigiinngissutaa piffissami tulliuttumi tusarfigisussaavat. Alexip nammineerluni anguniagaa pingaarneq tassaaginnarpoq inuit amerlasoorujussuit nammineerlutik aningaasaqarnikkut imminnut napatitsisinnaasut nammineerluni pilersikkusuppai suliffeqarfik qitiutiginngikkaluarlugu. Piffissami kingullermi aningaasaqarnikkut inissisimanerit illit qanoq ippa? Imaluunniit illit nammineerlutit aningaasaqarnerit ima oqimaallisimatigiva allaat kryptop silarsuanut isertertariaqalernerit eqqarsaatigisimallugu. Ilaatigummi piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani aningaasaqarnerit allanngorujussuarsinnaavoq kryptop silarsua pitsaasumik iserfigisinnaasugukku pitsaasumillu ingerlakkukku. Annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaanera ilinnut sukkasoorujussuarmik pisinnaavoq. Qaammatialunnguit ingerlaneranni aningaasaqarnikkut imminnut napatissinnaanerit pilersinnaavoq. Annertoorujussuarmik maannakkut kiliuteqanngikkaluarluni. Ulluinnarni ingerlariaaseq kaaviiaartoq assigiinngitsorpassuarnik aallaaveqartoq aningaasat aqunneqartorujussuuvoq. Akiligassaqarsimagaanni akiligassat initoorujussuanngorsinnaasarput. Aammalu sulinermut tunniusimassagaanni suliamut nuannarinnilluni inissisimanissaq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik suut tamarmik ataqatigiiffianni aningaasaqarnerit maanna qanoq inissisimanersoq qiviarsinnaavat piffissami tulliuttumi eqqarsaatigisinnaassagukkit illit Uagutsitut kryptop silarsuani iserteriartuaarnissat, annerusumik ilisimasaqarnissat kryptop silarsuani piumasaqaataanngilaq. Qangatut eqqarsartariaaseq qimakkiartussagutsigu akissarsiat maannakkut inissisimanerat inuunitsinni ulluinnarni tulluartuuppaat. Imaluunniit utoqqalinersiassat siunissaq eqqarsaatigalugu tulluartuuppat taamatut inissisimasoqannginnartussaasut. Illimmi nammineerlutit maannakkorpiaq qanoq iliuuseqarfigisinnaassanerlutit alloriarneq siulleq tigusussaavat. Nunarsuatta inissisimanerani assigiinngitsorpassuarnik sorsuuttoqarpoq. Aamma inflationimik pisisinnaassutsip appariartornerani taaneqarsinnaasumik massakkut ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik sunniuteqartumik covid-19 kingorna suna tamarmi allanngoriartorpoq. Pisisinnaassuserput inuttut ataasiakkaatut appariartorpoq. Pisiassat nalingi qaffakkaluttuinnarput assigiinngitsorpassuarnillu taanna peqquteqarpoq. Aningaasaqarnerup ukiuni kingullerni, kingumut qiviaraanni, allanngoriartornera sukkasoorujussuarmik inissisimavoq. Kryptop silarsuaa massakkut nutaanerpaatut inissisimavoq. Maannakkut mobilerput atorlugu akiliisinnaalernikuuvugut. Aamma bankimut isersinnaanerput internet atorlugu ingerlalereernikuuvoq. Plastikkinik kortinik taasartakkatigit plastic cards taakkua akiliutit atorsinnaalernikuuagut. Siornatigut checkit atorneqartarput. Aningaasat pappilissat aammalu aningaasat tigussaasut allat paarlaasseqatigiinnermilu niueriaaseq ingerlanneqartarnikuuvoq. Taakkulu piffissami tulliuttumi atorneqarnerat annikilliartuinnartussaavoq, aningaasat tigussaasut piffissami tulliuttumi takusartakkagut ikiligaluttuinnartussaapput. Atorneqarnerat annikilliartuinnartussaagamik. Taamaalillunilu piffissami tulliuttumi kryptop silarsuaa annerusumik piffissami tulliuttumi nunarsuatsinni allanngorujussuartussaavoq. Taamaattumillu illit maannakkut piareersimallutit misigisimavit? Maannakkut misigisimavit kryptop silarsuaa annerusumik ilisimasaqarfiginagu? Periarfissaalluarpoq PLC Ultima aqqutigalugu tassunga iserteriartuaarnissat. Taassumami aningaasaqarnermi nalinginnaasumik inissisimaneq bankeqarnermi kryptollu silarsuaa ataatsimoortillugu kiisami iluatsittumik ingerlatsilereernera maannakkut iserfigisinnaavat annerusumik ilisimasaqanngikkaluarlutit. Digitalimik pigineqartut cryptocurrencies assigiinngitsorpassuit pigineqarput. Kryptomik oqaraangatta Bitcoini siullertut eqqaaneqartartunut ilaavoq. Taannaavoq ukiuni 12-ini pioreersoq. Taassuma saniatigut Ethereumeqarpoq assigiinngitsorpassuillu 20.000 sinneqartut taaguuterpassuit. Kryptop silarsuaniittut peqataaffigilernissaanut tamakkiinngikkaluarlugit atorsinnaalernissaanut aamma una aqqutissatsialassuuvoq. Kryptop silarsuaa maannakkut blockchainimik teknologi, blockchain tassaaginnarpoq paasissutissat assigiinngitsut tulleriiaarnerannik katiternerat, suna tamarmi ersareqqissaartumik aaqqissuunneqartarnera aamma illit peqataaffigisinnaakuttorpat. Annerusumik tunuliaqutaa ilisimasariaqanngilat. Assigiinnarpaamik fjernsynimik pisiniaruit, Nuummiittuuguit Elgigantenimukaaruit, fjernsyni qanoq angitiginera, qalipaateqarnersoq, assigisaannillu tunuliaqutaa annerusumik paasinngikkaluarlugu iluatungaani qanoq sananeqaateqarnersoq pinngikkaluarlugu fjernsyn pisiarisarpat. Uani aamma tassa taamaaginnarpoq. Blockchainip pissuseq kikkunnut tamanut takuneqarsinnaasoq, piumaanut misissuataarneqarsinnaasoq assigiinngitsorpassuarnillu iluaqutissartalik ullutsinni kialuunniit pinngitsoorsinnaavittuinnagaat aamma illit peqataaffigisinnaakuttorpat uani PLC Ultima aqqutigalugu. PLC Ultima Coin massakkorpiaq nunarsuatsinni aningaasanik digitaliusunik nalittunerpaap aappaattut inissisimavoq. Bitcoini maannakkut qaffasinnerpaavoq. Kisiannili qaammatini kingullerni qiviaraanni PLC Ultima Bitcoinip nalinga marloriaammik allaat qaangertarnikuuaa. Taanna assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Piffissami tulliuttumi pingaartumik uuma qaammatip nutaap aallartinnerani PLCUX saqqummerpoq. Farmerinermi atugassanngorluni saqqummernikuulluni. PLC Ultima tassaaginnarpoq suliffeqarfiup PLC Ultima pingaarnertut coinia, aningaasaataa pingaarnerpaaq. Assigiinngitsorpassuarnik niuerutiginnittarfinni maannakkut pisiassaalernikuuvoq. Coinsbitimiippoq, CoinW-miippoq, XT-miippoq, WhiteBITimiippoq, Mærskimiippoq, LBankimiippoq. Assigiinngitsorpassuit suli takkussuuttussaapput. Suliffeqarfiup pingaarnertut anguniagaa tassaaginnarpoq paarlaasseqatigiittarfinni pitsaanerpaani, soorlu Binancetut ittumi imaluunniit FTX-itut ittuni aamma niuerutigineqalersinnaanissaa. Taannalu ukiup ataatsip ingerlanerani anguniakkani pingaarnertut ilaavoq. Taamaalilluni PLCUX-ip Niuerup tigusisinnaanerani PLCU Ultima taanna pingaarutilerujussuartut inissisimasoq. Aamma USDT-nngorluni imaluunniit allanngorluni paarlaanneqarsinnaanera pinngitsoorani PLC Ultima atorneqartartussaavoq. Taamaattumik suliffeqarfiup aningaasaata pingaarnerpaaq PLCU, PLC Ultima. Aamma illit sanaartornissaanut periarfissaqarputit PLCUX-inik sanaartoruit. Pissuseqatigiit ataqatigiissut assigiinngitsorpassuarnik maannakkut aallartitaqareersut. Pingaarnertut inissisimasuusut tassaasut pisisartut nunarsuatsinni 1,5 million sinneqalereersugut PLC Ultimamik atuisuulereernikuupput. Paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsuni pisiarineqarsinnaalernikuuvoq. Nunatsinninngaanniillu aamma pissarsiarineqarsinnaasut ilaginneqarpat PLCU Card. PLCU Card atorlugu ulluinnarni niuertarfinni, pisiniarfinni, atesaarniarfinni sumiluunniit Mastercardip akuerisaaffiani atorsinnaavat taanna korti. Bitcoininik imaluunniit cryptocurrencynik, kryptonik aningaasanik, aningaasanik nalinginnaasunik, dollari, euro, yuan, yen, tuluit punniat allallu tassunga kortimut ikineqarsinnaapput nalinginnaasumillu atorneqarsinnaalluni. Piffissami tulliuttumi aallarteruttorpoq massakkut PLCUX farming. Uuma pissuseqatigiit ataqatigiissut iluanni periarfissanik ilaaginnarpoq. Periarfissat ilagivaat pissuseqatigiit ataqatigiissut iluanni cashback programmeqarpoq. Ilaatigut 50% tikillugu sipaarfittut taaneqarsinnaasoq imaluunniit akiliut tamakkiisumik akileraanni ingerlaannaq 50% utertinneqarsinnaasoq peqataaffigineqarsinnaavoq. Ilagiinnarpaa aamma ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutigisat tamaat aamma uterteqqissinnaanera. Tassalu cashback programmi imarisaa pingasoriisat agguarneqartoq piffissami aamma tulliuttumi tusarsinnaalerumaarpat tamakkiisumik saqqummiunneqarnissaa ingerlanneqaleriarpat. Taakku saniatigut crowdfunding. Nunarsuatsinni ataatsimoorluni, ataatsimoorusilluni katersiniarnermut assigiinngitsunut siunertanut. Ataatsimoorluni katersiniarneq tassani ilaatinneqarpoq. Taakku saniatigut Platin Deal, cashback programmi imarisai annertoorujussuit kikkunnit tamanit atorneqarsinnaasut. Taassuma iluaneerput. Assersuutigiinnarlugu. Biilitit orsussamik atuisuuppata, benziinaappat, dieseliuppat, ukiumoortumik dieseli atortakkat, imaluunniit benziina atortakkat, qaammatikkuutaartumik tamakku uterteqattaarlugit akiliutit tamaasa utertissinnaavatit. Cashback programmi nunarsuaq tamakkerlugu siammarnissaa piffissami tulliuttumi ingerlanneqartussaavoq. Taamaattumik ineriartortuaannarnissamut PLCU pilersaarutai assigiinngitsorpassuit aallartisaleruttortut. Atuineq tamatigut PLCU-mik atuisoqartillugu PLCU-p ikuallanneqartarnera ingerlanneqartartussaavoq. Nunarsuatsinnilu PLCU pigineqartut ikiliartortillugit nalinga qaffakkiartuinnavittussaalluni. Atuinermi, pisinermi, imaluunniit tunisinermi 1% tamatigut ikuallanneqartarpoq. Nunarsuatsinnilu tamakkiisumik PLCU pigineqarsinnaasut 11 millionit killinneqarnikuupput, killilerneqarnikuupput. Maannakkorpiaq 500.000 missarpiaannaat nunarsuatsinni PLCU pigineqarput inuppassuarnit assigiinngitsunik. Taamaattumik piffissami tulliuttumi pisisoqartillugu, tunisisoqartillugu ikuallaasarneq annertusiartuinnartillugu PLCU nunarsuatsinni pigineqartut ikiliartortussaapput. Taassumalu kingunerisussaavaa PLCU nalinga qaffakkaluttuinnartussaammat. Nunarsuarput digitalinngoraluttuinnarpoq. Taamaalillunilu ulluinnarni ingerlatsinitsinni digitalimik ingerlanerput mobilerput atorlugu annertoorujussuarmik attaveqatigiinnerput ingerlattarparput. Taassumalu piffissami tulliuttumi allanngugassai sorpassuit tamaavisa ilanngussuunneqalertussaapput mobilitsinni. Assersuutigiinnarlugu blockchainimik toqqaannaq attaveqalersinnaavugut. Aappi ilumoorpoq. Appit assigiinngitsut marluk atorlugit illit blockchainimi aqutseqataasutut imaluunniit ingerlatseqataasutut ingerlalersinnaavutit. Illit nammineerlutit akisussaaffigisarnik allanik tamanit susassarineqanngitsumik mobilerni PLCU-nik pigisaqarnerit ingerlaterusaarsinnaavatit suliffeqarfiup annerusumilluunniit susassarinngisaanik. PLCUX-i maannakkut sanaartorneqarsinnaanera aallarteruttorpoq. Ullut 30 ingerlaneranni imaluunniit qaammatip ataatsip ingerlaneranni nutaanik coinsinik sanaartorsinnaanerit illit aamma peqataaffigisinnaavat. Nammineq coinsinik sanaartorneq immaqa Bitcoin mining tusarnikuusimassavat. Bitcoin mineriussagaanni maannakkut piumasaqaataasut annertoorujussuupput. Qarasaasiarujussuit atorneqartariaqarput. Qarasaasiaq assigiinngitsorpassuarnik piginnaasaqartariaqarpoq. Illillu aningaasarpassuit atoqqaarlugit qarasaasiarpassuit taakku pisiarerukkit minerillutit aallartissinnaavutit. Maannakkut minerinerup imminut akilersinnaanera killeqartupilussuuvoq. Taamaattumik uani tusagassat nutaaq tassaavoq minting. Mintingimmi miningi maannakkut qaangerlugu aallartereerpaa. PLCU farming imaluunniit minting aallarteruttorpoq. PLCU farming imaluunniit minterineq nammineerluni mobilerput atorlugu qaammatit tamaasa sanaartorsinnaaneq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Ukiumoortumik PLCUX-inik, PLCU farmimik pissarsisimaguit smart contractimik sanassaatit. Ukiullu ataatsip ingerlanerani aningaasaatit qeritissimasat attorneqarsinnaajunnaartut inissittussaavoq. Minterinermili qaammatikkuutaartumik isertitsisinnaanerup maannakkut qaffasissusaa minting factorimik taaneqartartoq 7,2-miippoq. Taamaalilluni qaammatit tamaasa coinsinik taanna sanaartortussaavaatit. Taannalu itinerusumik paasisaqarfigissagutsigu imatut nassuiarsinnaavarput. Farmi pisiariukku. Farmi pisinnaasai, tassa pisinnaatitsissumik tunissavaat licensimik. Licensi PLCUX-inik sanaartorsinnaanermut ammaassisussaavoq. Taassumalu illit nammineerlutit appit marluk aagukkit, Ultima Farmi aammalu Ultima Wallet. Tamaasa pigigukkit aningaasat isertitat tamarmik aningaasat mobilermiittut nakkartarsinnaapput. Assersuutitut kisitsisit takoriartigit. Akuersussip pigisimaleriarukku smart contracti sanasinnaalissavat illillu apeqqutaalluni smart contracti sorleq licensi pisiarisimanerit PLCUX-inik sanaartorsinnaanera ima qaffasitigisoq massakkut 7,2%-imiippoq. Ukiumoortumik 720%-iuvoq. Imaluunniit qaammammoortumik 60%-iulluni. Assersuutitut taasinnaavarput aningaasaq 10.000 dollarit. Imaluunniit uani 10.000 koruuninngorujummik taagorsinnaakutsoorparput dollari eqqarsaatiginngiinnarlugu. PLCUX-inik 10.000 koruunip nalinganut pisigutit. Taannalu smart contractimut qeritippat ukiup ataatsip iluani attoqqissinnaajunnaarlugu. Uanilu oktober 15-iata tungaanut minterinermut sukkassuseq minting factor 7,2-miippoq. Imaluunniit ukiumoortumik aningaasaatitit 720%-imik qaapattussaapput. Qaammatikkuutaartumilluunniit ukiumut tutaqqisariaqannginnamik. Qaammatikkuutaartumik 10.000 koruunit 60%-ia ilinnut uterteqqinneqartartussaavoq. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani aningaasaatitit nammineerlutit amerliartornerminni 10.000 kroner ikisimagukku ukioq ataaseq qaangiuppat nalinga allannguuteqarsimanngippat 72.000 kroner uterumaarpoq. Qaammatikkuutaartumillu taakkua tamaasa tigusartussaavatit. Qaammatikkuutaartumik 60.000 kroner ilinnut utertartussaavoq. Tassungaannaq killinngilaq. PLCU nalinga qaffassagaluarpat aningaasat tigusinnaasatit qaffakkumaarput. Marloriaataanik qaffassappat 144.000-imut qaffakkumaarput. Pingasoriaataanik qaffassappat naatsorsuineq nammineq ingerlassinnaavat. Sisamariaataanik qaffassappat naatsorsorsinnaakutsoorpatit. Taamaattumik aamma kryptop silarsuaniikkatta suna tamarmi killormut ingerlasinnaavoq. Kisiannili oqaatigineqartartut assigiinngitsut nalinga qaffakkiartortillugu aamma illit nammineerlutit aningaasat taakkua qaammatikkuutaartumik tigooqqakkatit nammineq aalajangiissavat maannakkut atorusunnerlugit imaluunniit qeriteqqillugit atorusunnerlugit. Periarfissammi ilagimmassuk Ultimami inooriaaseq. Cashback programmi periarfissatsialassuuvoq. Debitkortilu pigigaanni 100%-imik cashback aningaasat atukkat tamaasa uterteqqissinnaaneranut periarfissaq aamma aqqutissaalluarpoq. Taamaattumik eqqarsaatigiuk ukiumi tulliuttumi aningaasaqarnikkut inissisimanerit allannguuteqassappat allanngortikkusulluinnarukku maannakkut iliuuseqarnassat pingaaruteqartupilussuuvoq oktober 15-iat tikitsinnagu. PLCUX minterummi akuersissummi peqalersinnaanissamut periarfissat pillugu uanga saqqummiussamik ilinnut nassiussisoq. Oqaloqatigiuk qanoq periarfissaqarnerlutit. Akit assigiinngitsut uani takuneqarsinnaapput. Uku akit assersuutaaginnarput aamma akikinnerusunik peqarmat. Siullertut iserfigisassarput tassaaginnarpoq kisitsinermik assersuutigineqartoq. Basic minteri pigigaanni. Basic minteri iliuunnerugaluarpoq. Maannakkullu immersinnaanera aallaavigalugu 60%-ia ilinnut aningaasartai uterteqqinneqartassappata. Ukiup ataatsip qaangiuppat 16.000-iunerluni utersimassaaq. Dollariuppat imaluunniit koruuniuppat apeqqutaaginnarpoq qanoq illit atuerusunnersutit. Uani dollaria assersuutigineqarpoq. Medium minter 6.000-it qaammatikkuutaartumik utertarpat, taava 82.000-inngorluni naggataani uterumaarput. Tullianut ingerlaqqikkutta Plus minter 11.000 dollarinik. Taassuma immersinnaassusaa aallaavigalugu 12.000-inik immersinnaavoq. Ukiup ataatsip qaangiunnerani 164.000 dollarinngorluni uterumaarpoq. Aningaasartaa eqqarsaatigiinnarlugu tupaallannartuupput, aappi ilumut takoqqaarlugu tupaallannartorujussuupput. Kisianni takusinnaagaanni qaammatikkuutaartumik takkussuuttut uppernassusaa ingerlaannarluni takkuttarpoq. Maannakkullu minting factor, tassa minterisinnaanermut sukkassuseq qaffasinnerpaaffiani 60 procentimik inissisimanerani pingaaruteqarluinnarpoq minterimik peqalersinnaanissaq eqqarsaatigissallugu. Aajukulu PLCUX minterit periarfissai assigiinngitsut. Akikinnerpaaq 110 euroqarpoq. 110 euro ukiup ataatsip ingerlanerani 60 procent qaammatikkuutaartumik tigusaraanni, 60 procent 12-oriarlugu, tassa 720 procentinngorluni aningaasaq uterumaarpoq. Tassunga killinnavianngilaq. Aningaasat qeritissimasat ukioq ataaseq qaangiuppat aamma pinngitsoornak uterteqqittussaavat. Assersuutigiinnarlugu 10.000 kroner ikisimagukku, qaammatikkuutaartumik 6.012 tigusussaavatit qaammatit tamaasa. Ukioq ataaseq qaangiuppat 10.000 kroner ikisimasat aamma ilanngullugit uterteqqikkumaarpat. Nalinga qaffassimappat nalinga tuninngorluni uterumaarpoq. Nalinga nikissimanngippat nalinga taamaaginnarluni uterumaarpoq. Nalinga appaallassimappat allaammi nalinga 75 procent tikillugu appaaraluarpat suli ukiup ataatsip ingerlanerani iluanaaruteqarnerit takusinnaajumaarpat naggataani. Assigiinngitsut periarfissarpassuit calculatorinngua atorlugu, tassa kisitsisoqannguaq atorlugu, periarfissat assigiinngitsut misissuataarsinnaavat ilinnut piffissami tulliuttumi tulluarnerpaaq sunaanersoq. Periarfissaavorlu nammineerluni qaammatikkuutaartumik sanaartukkat taasartakkatsinnik compounding atorlugu, tassa ikiseqqittarnermik aallaaveqartoq atorlugu aamma illit peqataasinnaaquttorputit piffissap ingerlanerani. Nalinga qaffakkiartortillugu takusinnaassavat qanoq sukkatigisumik suut tamarmik nalitusiartornersut nammineq toqqortikkat eqqarsaatigalugit. Bankimi taanna periarfissaanavianngilaq. Bankitta ukiumut toqqortikkat 2 procent missaannaat uatsinnut tunniussinnaasarpaa apeqqutaalluni bankisorlermiinnerluni. Kryptop silarsuaa iserfigissagaanni pingaaruteqarluinnartut tallimat maannakkut iserfigilaassavagut. Kryptop silarsuaani golden rules, tassa malittarisassat kuultiusut tallimaasut imaapput. Pisigit nalinga appasinnerani. Tunikkit aatsaat nalinga qaffassimappat. Aappaattut. Ukiut pingasut minnerpaamik coinsiutitit uninngatikkit. Atorumasatit atortarumaarpatit kisianni amerlanerpaartai uninngatikkit. Taamaalilluni nalinga piffissami tulliuttumi ukiut pingasut ingerlaneranni allanngorujussuarsinnaammat. Nammineerlutit pingajuattut, nammineerlutit coinsiutitit amerlisarnissaat uani periarfissatsialassuuvoq. Sisamaattut annaasaqarnerup nalaani panikkerluni tassalu iliuuseqapallannikkut tunisinaveersaarit. Tallimaattut ukua pingaarnertut inatsisitut taaneqarsinnaasut tallimaasut taakkua unioqqutinnaveersaakkit. Periarfissanik assigiinngitsunik marlunnik Ultima periarfissiivoq. Pisisartutut annerusumik iliuuseqanngikkaluarluni peqataasinnaaneq. Aammali periarfissaqarputit active community peqataaffigissallugu, tassalu suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi, inuit suleqatissarsiornermi ingerlatsisuusut saniatigut akissarsiassanik ulikkaarput. Taamaalilluni affiliate marketing imaluunniit network marketing allarpassuillu eqqarsaatigalugit saniatigut aningaasarsiorsinnaanera suliffeqarsimaguit, aalisartuusimaguit, allatigulluunniit utoqqalinersiaqalersimaguit akissarsiorsinnaanissamut periarfissatsialassuaq peqataaffigisinnaavat. Imaappormi kompensationsplan pissarsisinnaanermut 70 procent aningaasat kaaviiaartinneqartut atuisunut tamanut uterteqqinneqartarput. Direct bonusimik taaneqartoq, tassa inunnut toqqaannartumik ikkussinermi 20 procentimik pissarsisarpugut. Inuit taassuma ikkussimasaata ataani inissisimasuni 7 procent pissarsiffigisarpagut. Taava level 3-minngaanniit 5-imut 3 procent, level 6-iminngaanniit 15-imut 1 procentimik pissarsisinnaavugut. Tassa imaappoq Inuit nalulluinnakkagut ikkussuunneqartillugit aamma akissarsiorsinnaaneq periarfissaavoq. Rank bonus killeqanngilaq. Tassanngaanniit 2%-it rank bonusinik nakkartinneqartarput. Infinity bonus aamma killeqanngilaq. Tassani 23% tikillugu aningaasarsiassat uterteqqinneqarsinnaapput. Piffissamilu kingullermi aallarteruttormat massakkut turbo bonusimik taaguuteqartoq nutaarluinnaavoq. Qaammataanngilarluunniit aallartimmat turbo bonusi aallartinneraninngaanniit. Maannakkut qaammatikkuutaartumik turbo bonus aallartiffimminngaanniit uteqqittarpoq. Tassa nulimut peqqittarpoq. Qaammat nutaaq aallartippoq oktoberip ingerlanerani. Inunnik ikkussarninngaanniit 50%-ia tikillugu aningaasartai ilinnut nakkarsinnaasut piffissami tulliuttumi uterteqattaarneqarsinnaapput. 5.000 euro minnerpaavoq, 10.000 euro tulliuvoq, 25.000 allaat 10 million euro tikillugu anguniarneqarsinnaapput qaammatip ataatsip ingerlanerani. Minnerpaamik inuit marluk pigisariaqarpatit taakkulu akiliutaasa procentia apeqqutaatit killiffimmi tullermut inississinnaanerit. Tassani anguniarneqartussaavoq turbo bonusimik taaguuteqartoq aallartisarnermi bonusisiassat sukkasuutut iliuuseqarnikkut. Suliaqaannavittunut tassaniippummi inuit toqqaannaq ikkussugassat taamaallaat kisimik pissarsiffigineqarsinnaammata. Taakku saniatigut rank bonus. Killiffiit aalajangersimasut killiffigigaanni bonusisarneq imatut aaqqissuussaavoq. Eqqaamasassaq pingaarutilik tassaavoq minnerpaamik inuit marluk pigisariaqarpat rank bonus qummut ingerlaterusaassagukku. Inuit marluk pigigukkit inummilu ataatsikkut 2.500 euro nalinganik tunisaqarsimaguit suleqatigiillu arlaliusimagussi inuit marluuppata pingasuuppata sisamaappataluunniit sinnerisa 2.500 euro anguppassuk. Taava ranki siulleq angussavat 100 euromik akilerneqassaatit. Taamatoqqinnaaq ippoq 10.000 euro angugukku inummit ataatsiminngaanniit suleqataaniillu 5.000 euro pissarsiarisimasariaqarpat sinneruttut 5.000 euro suleqatini allaninngaanniit pissarsiarisimagukku 200 eurosaqarputit. Qummut taamatut ingerlajartuaarpoq. Killiffik pingaarnerpaaq piffissami tulliuttumi anguniagassaq tassaavoq Diamond. Diamond angussagaanni inuit suleqatit inummit ataatsiminngaanniit 125.000 europ nalinganut suleqataaniillu pissarsisimagaanni suleqatiniillu allanut sinneruttut 250.000 euro tikissimagaanni taava 5.000 euro pissarsiarineqarsinnaavoq Diamondilu killiffik anguneqarsinnaalluni. Taamaalilluni Infinity Bonus pissarsiffiginissaanut periarfissaq ammartarpoq. Infinity Bonus imatut aaqqissuussaavoq. Diamond angusimagaanni 15% pissarsiarineqarsinnaavoq 20%-ip qaavatigut toqqaannaq inuit ikkussimasat eqqarsaatigissagutsigit. Blue Diamondinngorsimagaanni 1%-imik qaffassaaq. Qaffakkiartuinnavippoq 1%-imik Triple Platinum Diamond tikinnissaata tungaanut. Qaammatini tulliuttuni killiffik aalajangersimasoq nutaaq saqqummertussaavoq. Taassuma kisitsisaat allaanerupput. Taamaattumik una saqqummiineq ilinnut soqutiginartutut ippat matumik ammaanissat illit nammineerlutit iliuuseqarfigisussaavat. Kryptop silarsuaa iserfigerusuppara imaluunniit matu suli matoqatikkallassavara. 15-iat tikitsinnagu matu taanna illit nammineerlutit ammarsinnaagukku ilinnut pissarsiassat nammineq toqqorterinermi pissarsiassaq anneruvoq. 15-iatami kingorna ukiumut pissarsiarisinnaasatit nammineq minterinermi 10%-imik appartussaapput. Appaassut 10%-iinnaagaluartoq kisianni ukiut ingerlaneranni ilinnut allannguisinnaanera killeqalaarneruttussaavoq. Taamaattumik illit nammineerlutit matuersaataapaarivat kryptop silarsuanut maannakkut iserterusuppit imaluunniit suli utaqqikkallarusuppiuk? Matu ammarusukkukku periarfissatsialassuuvoq. Oqaloqatigisinnaavatsigut uanga saqqummiinermi ilinnut nassiussisuusoq siammaasoq oqaloqatigiuk qanoq periarfissaqarnerlutit. Taamaalilluta ataatsimoorluta oqaloqatiginnitsigut qanoq pitsaasumik aallartissinnaanerit aqqutissiuussinnaakuttoorparput. Naggataatigut ima oqaannassaagut. Illit nammineerlutit iliuuseqarnikkut kryptop silarsuanut maanna iserterusaarsinnaavutit ajornanngitsuaqqamik. Annerusumik tunuliaqutai ilisimaqqissaartariaqanngilatit, pingaaruteqarnerpoq misissuillu atuarnissat. Arlaannik apeqqutissaqaraangavit tunuarsimaarnak aperisassaatit. Ikiornissarmik piareersimavugut. Qujanarlu malinnaagavit.